Ze honó uggwá musolmanor balega morotfua ba maiyafua raitor kissú cómor mazé Kuran edde hadisor mojlisot ba nize foribó. Allar foigambore formadde, manúic íba raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, edin sowab manúic íbar amolnamar mazé lekí di félaibo. Alhamdulillah. Kissú cómot, raitor kissú oñcó, honíkka Kuranor telawot, hadisor telawotor dóri, Kurani mahámilot boicce dóile, raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab dibo hoódde, alhamdulillah. Allahu Akbar. Etolla musolman báiyain ól, ar e mojlis ibár mazé añára gohón kolima córif no foriya. Ze kolima córif zibá ehón añára foillám, hát tobka asman, hát tobka zomin zodi ek fallat dile, kolima córif zodi dusára fallat dile, kolima córif ibár ozon bari ói zaibo. Alhamdulillah. Ze honíkka bóle kolima córif ibá foribó bana, ibá foribó de ibár niyacottu bóle uggwá háil rongor uggwá fóricta toiyar goríbo, alhamdulillah. Ki toiyar goríbo de? Fóricta. Iín dahá za né, fórictaré dahá za né? No za de no? Fóricta ibáre bóle Allah pake diyan fak dibo. Ekkán fak melile focím matá duniyar. Ar ekkán fak melile fuk matá zaibo. Fóricta hotó. Ibá bóle ur ham mari mari uri uri Allar arcor nise zaibo. Ó, añárar uggwá modú fúka, uottú uri zaile gúm gúm awas no. Endilla bóle arcor nise zai, awas ibá bóle arcor nise awas óibo. Allah fusár goríbo de, ó fóricta, tui engorí duniyattú ur ham mari, ere kiyólla aiccós de, har complain dibolla aiccós de? Complain hoilé buzó né? Ere buzíba. Honó uggwá manúic to hinde bagi, gór ekkán hóraf ói giyé, DIC-r office, CIC-r office complain dibolla zaga. Allah hoibo de, ó fóricta, tui engorí uri uri ore arcor sairó dhakottu fak goródde, tui ere har complain loi aiccós de? Etor mazé Allah ki no zane de né? Fórictaye hoibo de, ó Allah, añí folana Abdul Jabbar mosjidor mazé raitor en cít kella thaimor mazé cítore bad di, hombol bad diyére aramiyotor bisana bad di, endilla ki no hoó, en cítkale Kuran edde hadisor hotá fúnibolla mosjidor mazé zaiyóre boiccé de manúic ókkol, ó Allah, tui zeton foijjonto gunáre maf gorí no dos, eton foijjonto arcor nise gúrat tákiyum. Zeton foijjonto tarár gunáre Abdul Jabbar mosjidor mazé zedún manúic Kuran edde hadisor hotá hoór ar fúner, itarár gunáre maf gorí no dos, ó Allah, eton foijjonto tor arcore gúrat tákiyum. Allah hoibo de, fóricta, tóri zagói. Zedún niki Kuran edde hadisor mojlisor mazé boiccé, añí Allah tarár zibonor guná maf gorí di félailam. Alhamdulillah. Sogira guná complete maf. Ó fóricta, tui zagói. Allah bóle fóricta ibáre 70,000 zuban dibo. Durratun Nasihinor mazé asé gótona, ar uggwá asé Mishkatul Anwaror mazé lekí. 70,000 bóle zuban dibo. 70,000 zuban ine bóle Allar banda zun mojlisot boiccé, un zetodin foijjonto jonnotor mazé dahél no, etodin foijjonto Allar banda unollai, Kuranor mahafilore dam diye de unollai, Allar hañsé rahámotor dua gorát tákibo. Alhamdulillah. 70,000 zuban loi ek zuban no, ekzonor hotá biccác nai, ek zubanor hotá. Duizon, tinzon óile yíanor mazé lo beci, ei, ebbe fañszon doba asé. Allar hañsé uggwá fíristare 70,000 zuban dibo de, 70,000 zubane jonnot foóñse foijjonto Allar bonda íba Allar hañsé guná maf saát tákibo. Alhamdulillah. Añáráre zuban diyé de yían loi hoto zonore gali guluc gorí félai. Nizor cúddor ek mar feçottú de báiyoré ar zonor maiyafua uggwá enne motor báiye báiye haçahaçi. Etodin fore aiccí, yá ek bosóror bútore céc báiyoré. Endilla báiye báiye báiyor muk no saádde thaimot ekbar tui kolima córif foijjó de yíanor zoriya uggwá fírista toiyar goijjé. Uggwá fírista íbare Allah pake tuáñre jonnotot dibálla 70,000 zuban diyé. Zetodin tui jonnotor mazé no zagói, etodin Allar hañsé Allar fírista íbaye guná maf saát tákibo. Alhamdulillah. Yá buzí faijjó buli acá gorí. Ar ze honó uggwá manúic bóle Kurane mahafilot boibo, Allar poigambor formadde Abu Daudor rowayot, manúic íbare bóle sówan niyamot dan goríbo. Sówan niyamot. Añára ete rizukólla bóli hoto dhoilla hoctho gorí fán lage. Ek lombor mazé manúic íba zodi sóiyi Kuran edde hádis mutabek solóiyo dóile, more foijjonto manúic íbare bóle foriyar hókottún basai rakíbo. Alhamdulillah. Mani hók hálali rizuk hábaibar. Foriyar hók maf nai. Yían beci boro amol. Dutiya lombor mazé manúic íba zodi mori zargói dóile, íbar koboror azab bóle maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Hon bái. Tin lombor mazé zibá manúic mori giyé goi, touba gorí Kurani mahafilot boiyóre e mutabek soli, ful sáratore bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, ailla benne kiyamotor maçor mazé nizor cúddor fuaye sinno no dibo de thaimot, nizor bibi zibár lai namaz dua no fori, endilla ki no hoó, bibinno dóronor ham gorí gorí, juwanir thek sára gulmo goré, bura banai félai, hala darire sada gorí félai, endilla bibiye sinno no dibo de thaimot, Kurani mahafilot boiyóre ze manúic Kuran mutabek solibo, Allar poigambore bóle manúic íbare nizor háte Hóuze Kousaror faní hábaibo. Alhamdulillah. Fañs lombor mazé manúic íbare Allar arcor nise ekkán bóle Allar nekkar bondar lai meddeng sazai raikké, yíanor mazé 1,02,24,000 poigamboror fúañti Allar arcor nise ziyán niki meddeng raikké, yíanor mazé nasta goraibo. Alhamdulillah. Añára zodi het mazi, set mazi, siyasi siyarmenor fúañti ek sitot boi nasta gorí faille, abar no matis, ki óilo? Goto haidar hóbor zanon na? Ki siyasi ofisaror fúañti saá háiye de manúic añí. Hé, hoi bohót zorottú furutú niya zagói. Arcor nise Allah meddeng sazai raikké de yíanor mazé 1,02,24,000 poigamboror fúañti nasta goraibo hoó de manúic ókkol. Allahu Akbar. Só lombor mazé ze manúic Kuran edde hádis mutabek solibo, Kuranor mahfilor mazé cómoi háraibo, Allar poigambore formadde manúic íbare en ekkán kuthá dan goribo jonnotot, ze kuthá gánor mazé bóle 70 gán dorwaza tákibo. Alhamdulillah, 70 gán dorwaza. Ekkán dorwaza hottór hoi fare na? ما بين السماء والأرض. Asman edde zomin zeddúr tafawut, Ekkán dorwaza ettór dhoóñr óibo. Elaka ókkol hotór óibo. Allahu Akbar. Ín beggín añára dan goríbo. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore Kuran edde hádisor mojlisot bec bec cómoi háraiyóre Rosule ze fozilotor hotá hoiyé, ín añára nize hásil gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuran pakor maze formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Allah Kuran pakot formar de, ó manúic ókkol, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, قد جاءتكم موعظة, tuáñrar hañsé Allar fokkóttun en ekkán nosihot ai foóñser goi, foóñsai. En uggwá Kuran Córif ai foóñse goi, tuáñrar Robor fokkóttun, من ربكم, tuáñrare ze Allaye faler, e Robor fokkóttun en uggwá Kuran, en ekkán nosihot aiyóre foóñse goi, وشفاء لما في الصدور. Hode manúic ókkolor kolbot ze gumrair biyaram asé, endilla ki no hoó, gunár biyaram asé, ín beggúnore sofai goríbo, ín beggún saf gorí félaibo de, en ekkán nosihot, en uggwá kitab ai tuáñrar hañsé foóñse, zibar nam Kuran. Ki nam ze? Kuran. Kuran forile kolbor bútore ze gunár biyaram asé, ínore sofa goríbo, ín saf gorí félaibo. وهدى ورحمة للمؤمنين. Kurane gunár biyaramore sofa gorí, sofai goríbo, sofa goríbo, thík asé. Ar Kuran íbaye Allar bondare hedayot goríbo. Allar bondare Kuran íbar zoriya íba mutabek solile Allar bondare bóle Allah rahám goríbo. Alhamdulillah. وهدى ورحمة للمؤمنين. Allar bonda, mumin bondare kolob saf goríbo, hedayot goríbo, Kuran íbar zoriya Allar bondare rahám goríbo. Hedayot goríle, rahámot goríle, Allah fúañra tákile, kolob saf goríle, honó duniyar ducmone añáráre nuksan gorí no faribó, zodi Kuran mutabek solile. Kuran mutabek solile sinar biyaram zaibo. Hádis córifor mazé Allar foigambor formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar foigambor formar de, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dini elómore tolob gorónnan fottí musolmanor fuaindottún, musolmanottún foroze ain. Kuran elóm cíkon, hádisor elóm cíkon, hári balega morot maiyafuattún foroze ain. Zeilla nomaz foron foroz, ruza rakón foroz, hoj goron foroz, endilla dini elóm cíkonnan ó hári ek musolmanollai foroz. Hoddúr? Zeddúr loi Allar razi gorí duniyattú zai fare, eddúr elóm cíkonnan hári ek balega morot maiyafuattún foroz. Hári ekottún. Mesal, biya goitté elóm laibo, jihad goitté elóm lagibo, besa kina goitté elóm lagibo, bamma sinité elóm lagibo, longi forité elóm lagibo, mosóit goitté elóm lagibo, Kuran dórite elóm lagibo, Hádis dórite elóm lagibo. Longi findite gele elóm to lagibo. 10 zone hora fore na haram. Ze hono kiya zodi longi córiyot mutabek fini no zainle, cút zodi córiyote zeilla hoilla fini no zanile, mesal, córiyote hoódde morot fuainde surgirar uore longi foron, longi findon, ze hono kiya surgirar nise longire foribo, no zaniyore manúic íba jahannamot zaibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أسفل من الكعبين فمات دخل النار. Ze manúic surgirar nise cút otóba longi foribo, manúic íba e halotot mori gilói, manúic íba jahannamot zaibo. Hoçé zaibo bóle? Jahannamot. Hádisor hotá. E hísabe longi forite, bazu gat dite elóm zana foribo né? Maiyafuainde matá hor forite, longtami forite, bazu gat dite Kurani elóm lagibo. Ze maiyafua Kuran edde hádis mutabek endilla elóm no cíki, YouTube, Google ottu sai sai bazu silai silai, takfit bazu silai, duniyabi Kurani elóm no cíki, duniyabi elóm cíkiyóre takfit hor gat dibo, hélla maiyafuattún mori gilói jahannamot za foribo. Ei hísabe Kurani elóm laibo. وشفاء لما في الصدور. E Kurani nosihote Allar bondar kolbot gunar zot aiccé de, inore saf goribo. Allar bondar kolbot gunar zot laiggé de, Kuran forile saf gori fele. Ó bái, fañs kisimor maincóre bóle jonnote tamanna gori ikkai. Ere bútore ek lombor mazé taliul Kuran. Ze manúic Kuranore telawot goribo, manúic íbare bóle moille mottore jonnote talac goribo. Alhamdulillah. Añára beggún jonnotore soiya. Jonnot hare soiya? Jonnot hare sar? Ek lombor mazé zibáye, íba maiya ók, morot ók, amir ók, mamur ók, ze hone keu ók goi, gorib ók, tuangor ók, ze hone kiya dine raite ekbar ba duibar Kuran telawot goribo, manúic íba mori gile mottore jonnot bóle manúic íbar arzu goribo. Alhamdulillah. Aró hoó de Allare, ألا من وصلني وصله الله. Ó Allah, zibá añáre telawot goijjé, íba aziya añár bondú bonibo, íba dustó aziya. Yar fore zai, ومن قطعني قطعه الله. Zibá añáre telawot no gorí, azir uore felai zuwa, anda dóribolla, bade zagar mazé gile añára dawot foitté gile ek dui dui zara fore Kuranot. Ki aiccé de? Anda dóijje de. Mobail zibá niki loiye íbare berat tisu dite engori fosi fosi táke. Ó bái, engori 5, 4-5 bosór foijjonto tuáñr góror azim mazé to Kuran fori táikke de, hotobar Allare bisar de. Ibára honodin loiyóre sinar mazé bazai matá loti buli, Allah tor zibonor guná maf gori dibo laito. Alhamdulillah. Ó Allah, Kuranor fozilot. Aijja cúdu Kuranor fozilot, ar kiccú ma bafor hotá hoiyum de. Cúndor gori fúno na. E Kuran ibáre ze hono kiya cíka cíki goribo, bála manúic hare hoi añára? Macállah, ibá nomás forók goi no forók goi. Dui kisimor manúic bála bóle duniyait. Eggúa aññí nize bála, ar eggúa añáre hoó de ibá bála. E dui kisimor manúic beci bála. En no de, kintu Allar foigambore bála manúic honnúa dahái de soya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Zeilla nekiya Talibul Husain, íba uggúa murobbir fua, añárar futo báiyor deriya. Hafeze Kuran óiye, Allar foigambore formadde, خيركم, beci behétor tuáñrar bútore, من تعلم القرآن وعلمه, zibá Kuran nize cíki ar ekzonore cíka, duniyar maze íbar dhikka bála manúic ekzono nai. Allah hoódde íba ki bála óibo, náki añára hoódde íba bála óibo de? Foigambore hoódde íba ki bála óibo, náki añára hoódde bála óibo? Añára hoódde bála no. Añára bála hoódde íba nuwar no fore. Añára bála hoódde íba góror maze hoijja de. Añára bála hoódde íba foriyar hókka. Añára bála hoódde íba ar ekzonor címa théle. Allar foigambore formadde, añí bála hoódde íba honókiye no sai, séraf mottora Kuran dóri táke, hádisor amol gore, íba óilde bála manúic. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ó musolmanor maa boin ókkol, aijja 8 bosór foijjonto Bormattú agi goi de, bibinno zagar maze za za, ebar somot honodin Kuran telawar awaz no fúni, ekta ganor awaz, mobailor awaz fúna za, kintu Bormar decor maze bibinno zagar maze uttoror birot, fugor birot, foscimor birot, ar loi zaitam de somot, añárar dada tará, dadi tará Kuran foitto de, kolimare dhoóñr dhoóñr gorí foitto de, kintu homot foijjonto morkozor eçe fúna zaito, eto dhoóñr gorí kolima forito, Kuranor telawot gorito. In kemor maze aiyóre zoriya musolmanor baf boinde, aijja 13 kezi, 14 kezi soil fonor zoriya, matá gole 1 kezi, ella ki no hol 1 litar soil fon, tel fonor zoriya fiyaz mosola beggín faiyar, Kuranore duru gorí felailam, Kuran rikka ar nai, bas ki asé de? Hani fera engori beraiyore, góror maze Kuran uggwá asé de, engori mosjidor imam sáb deke, huzure hoddúr mari di, ki re, hoddúr luri fira berai anante. Huzure saddo bazi, oi aijja bout din foijjonto fira farano mager, kintu ani di sadde, meli sadde uggwá fara Kuran. Ki re, íba ekkán gosai do, ode góror maze foriya nai de, beggún hode mobail tobail loi fori táke to, Allar gozob fori buli uggwá Kuran asíl mosjidot gosai di. No rakís ore Kuran górot, borkot aibo asé. Kuran no rakí góror maze. Kuran ehón ducmon ói giyé to. Góror maze Kuran turan táka no foribo. Ze góror maze ganor awaz, endilla ki no sóbi tobi tákibo. Mobailor maze zedin niki gan bazan asé, beggín sóbir monzilat. Allar foigambore formadde, ó musolmanor maa boin ókkol, han kúli fúni lo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة بيتا فيه قلب أو تصاوير. Ze góror maze Kuran telawot no tákibo, ze góror maze telawot bad di gan bazanar awaz, sóbi táki táki, góror maze sóbi rakibo, gór iyanor maze honodin Allar rohmotor ferista gór iyanor maze no golibo. Ze góror maze bole ekbar sura Ikhlas otoba Ayatul Kursi loi foribo, ek sopta foijjonto gór iyanor maze Allar rohmotor ferista diti goribo. Alhamdulillah. Ki goribo bole? Diti hoile buzon? Onora beggúne buzon to. Ekbar hono kiya Allahu la ilaha re foribo, Ayatul Kursi foribo, ze hono górot Ayatul Kursi hora asé biya? Kuranot asé de no? Naki ete English boir dhalor maze asé de? Kuranot. Ze honikiya foribo, itar góror maze bole ek sopta foijjonto Allar rohmotor ferista diti goribo. Gór iyanor maze zodi fottidin telawot gorile honodin rizikor obab no óibo. Alhamdulillah. Allar foigambor forman, accá, thík asé, Kuran foillam, borkot asé. Kuranore huzur edin kafer ókkole sétar de, Allah dua kobul no gore, kobul kiyá no gore, iyan amar tar dóra tule. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت بعدي فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسوله. Allar foigambor formadde, ó sahaba keram ókkol, añí tuáñrare diyan amanot di zar, Amanot ínore zodi amanot hísabe rakí zanile, amanot hísabe bebohár goríle, tuáñrare honókiya gumra gorí no faribó, honókiya nuksan gorí no faribó. Tuáñra ek eza barai táki faribá. Ek lombor, Poigambore formadde, "لن تضلوا ما تمسكتم بهما." Duniyar mazé honikka mozbuti sáre dóribo, honókiya gumra gorí no faribó. Gum mani azi zagói, rah mani rasta. Islamor rasta azai no félaibo tuáñra honótte. Iye beggún azai félai, azan dile buru gudai. Kiyá hóde gán sola sola diya. Aite aite gamor cóki, hóde gamor cóki, ga dúire fara foribo. Gam tuáñr gam no fak niki? Mosola hóde bóle añára. Huzur tarare hoi fele bas ki, hóde gam neille de, namaz fori no fare de. Gam no fak no. Musolmanor gam no fak nai. Gam neille fori fariba, cín neille fori fariba, zin neille neille fori fariba, hono osubida nai. Ziyán mazé azan diye yían namaz fora foribo, toi Kuran mana óibo, hádis mana óibo, dini yían zetto fa zaibo, toi tuáñrare honókiya gumra gorí no faribo, honókiya no faribo. Namazor hotá Kuranot hoiyé, hádisor mazé hoiyé. Hádisot hoiyé de namazor hotá Kuranot hoiyé, ín mutabek solile Kuran mana óibo, hádis mana óibo, dini yían fa gele honókiya gumra gorí no faribo. Allar poigambore formadde, óniri duniyar mazé sobse behétor manúc. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Beggúnottú bála manúc honnúa hoi fare né? Zibá Kuran telawot nize gorí, ar zone cíka, elóm, dini elóm nize cíki, ar zone cíkaibo, íba óilde behétor manúc. Kuran ibá hoto boro hoi fare né, aijja góror mazé no rakí. Keén boro saiban? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى قرأ طه وياسين قبل أن يخلق السماوات والأرض ب1000 عام. Poigambore formadde, Allar poigambore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah bole, Sura Yasin edde Sura Toha, Kuranot asé né? Asé. Yasin sura edde Sura Toha ibare asman zomin banaibar 1000 bosór age, no buzí, asman zomin banaibar 1000 bosór age Allah bole asmanor mazé Sura Yasin edde Tohare telawot goijjé. Alhamdulillah no hoiba, edde hoile hoita na? Suratut Toha, Sura Yasin, asman zomin banaibar 1000 bosór age Allah pake bole telawot goijjé. فلما سمعت الملائكة القرآن, zettót mazé Allah telawot goijjé de Kuran Córif, iín zettót mazé fórictaye fúinne, ki fúinne de? Ki fúinne de? Fórictaye. Fóricta hoódde, فقالت, fóricta hoódde, قالت: طوبى لأمة ينزل هذا عليها. Ó báiyain, aziya nizor báiyore nize gucá mari mari felaidde, nizor báiyore nize lagai de gunáre felaidde. Aziya Allah boli Kuran naz de tarár góre góre Kuran asé, itarallá fóricta uddane keén dua goijjé soóya. طوبى لأمة ينزل هذا عليها. Ó maincólla kúckoborí, ó maincóre Allah pake háyate rakók, dukkót no rakók, kúcir mazé rakók. Ze maincór hátor mazé góre góre e Kuran Córif ibá zaibo, manúic ókkololla kúcir dóinnobad. Alhamdulillah. Kúcir hotá, ítara ziyata rak, ítarare Allah hocto no félak. Eén hoói bóle fórictaye dua goijjé. Yára dua gorí né, honíkalla dua no gorí. Ze honikka ek báiye arek báiyolla dua goríbo, huzuror lai gaibana dua goijjé. Allah bóle dua yián fotafot kobul gorí félaibo. Gaibana dua goillé, añára dua no gorí. Yá honikka musibot foillé gom óiye. Ite kosúri goijjé de, ítara foijjé de eri. Gom óiye hoilé tottú boro guná óibo, kobira guná óibo tottú. Dutiya nombor mazé fíristara hoódde, "وطوبى." Allar foigambore formadde, in fíristar hotá ya, "وطوبى لأجواف." Allar foigambore formadde, maincólla kúcxobori. Ze manúice niki Kuran Córifore yad gorí gorí, تحمل هذا, Kuranore hefzo goijjé, mesal aijja eggúa hafeze Kuran asé. Ze honikkaye Kuranore hefzo goríbo, ó Allah, fua íbare duniyar mazé honodin nuksanit no felas, íbare kúcir mazé rakís. Hone dua goijjé de? Fíristaye dua goríle Allah dua yián kobul goríbo né? Hafeze Kuran ken dami soya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستظهره. Al Hazrat Ali rodiyallahu taala anhu formadde, ze honó uggwá musolmanor juane otóba maiyafuaye Kuranore mugosto yad goijjé de, hafez boinné de, فأحل حلاله وحرم حرامه. Halalore halal buijjé, haramore haram buijjé, hok halali gorí soli giyé duniyattún, دخلت الجنة. Endilla hafeze Kuran íba jonnotor mazé dahél ói zaibo. Alhamdulillah. Mori gilé hafeze Kuran íba hoçé zaibo? Jonnotot. Íba gaa gaa jonnotot zaibo, zon Allar hoilé, "Ó Allah, añár bafe beci hocto gorí fonná foraiyé de, telawotor zere niki 500 lagito, ere duare soillattún beci añáre hóssa diyé de, ó Allah, babare sára no zaiyum, sasare sára no zaiyum, zagirjare sára no zaiyum, zagir nize sára no zaiyum," en hoi bóle nizor zagar mazé tiyai tákibo. وشفعهم في عشرة من أهل بيته. Aró bóle íbaye 10 zon manúic nizor góror bútore, góror egela goccír bútottún 10 maincóre cúfaric gorí faribó. Zunolla bóli jahannam wajib ói giyói. Endilla 10 zon manúic cúfaric goríbole uggwá hafeze Kurane jonnotor mazé dahél gorí faribó. Alhamdulillah. كلهم قد وجبت له النار. Zetaralla niki jahannam wajib ói giyói, endilla 10 zon maincóre uggwá hafeze Kurane jahannam wajib ói giyói de endilla maincóre cúfaric gorí gorí jonnotor mazé ni faribó. E pawar gán hafeze Kuranore kiyamotor maçor mazé Allah dibo. Hafeze Kuranor dam asé né? Hozon manúic ni faribó de? Zunolla ki óiye? Jahannamot zonnan hafez fonná sain dostokot ói giyói. Endilla manúic 10 zonore zin góror bútottún baf asé, ma asé, sasa, zera, bái, bondú, endilla 10 zon manúic zunolla jahannam wajib óiye, endilla 10 zon maincóre cúfaric gorí jonnotor mazé ni faribó. Íba óilde hafeze Kuran. Íba hoilla ówa foribó, haramore haram hísabe buzí, halalore haram hísabe buzí bebohár gorí, Kuran mutabek soli zai faribó. Illa hafeze 10 zon manúic jonnotot ni faribó. Zodi Kuran mutabek no soli, halal haram forikká no gorí, endilla gorí duniyattú soli gile íba alem óileyo, háfez óileyo, zodde 10 zon nibo, nizore nize basai no faribo. Kuran mutabek soli zana foribo. Titiya nombor mazé firistaye hoódde, "وطوبى لألسنتهم تتكلم بهذا." Ó maincór lai kúcxobori, ó Allah, ó maincóre duniyar mazé tui hefazot rakís, duniyar mazé kamiyab goris. Ze maincé azinna binna Kuran Córif telawot goribo, ó Allah, manúic únore, koum únore tui hefazot rakís. En hoi Allar hañsé dua goribo, ín Allar kúcxobori. En hoi firistaye Allar hañsé cúfaric goijjé. Ei hotá ín fúni baade, ei firistaye hotá ín hoiyé diya, zar hañsé Kuran Córif faibo, ze koume Kuran Córif faibo, ítarar lai bála dua gorí giya. Etolla musolman báiyain, Kuranore dóri táko, ze Kuran loi bazibo, íba dami bonibo, age accíl de gura fua uggúa, forinna fua accíl. Ehón zettót mane gura Kuran mukhosto goijjé, háfez sáb boni giyé. Háfez sáb aiyér. Huzur tará age accíl de, forinna fua accíl, Kuran edde hádisor tofsir foijjé mottor, moulovi sáb, imam sáb boni giyói, ze hone giya Kuran loi bazibo, manúic íba dami bonibo. Misal, dami keén bone, ekkán gas. Totta. Maiyafuainde boiyé de totta, añára boiyé de totta, accíl gor Borma. Totta ín mazé hone kiya uzot kele, ar balaiyar ar uggúa asar no mare, ere ka montu foijjós tui, façare hoi. Zodi hono ekkán riyal, gasor riyal, ín zodi Kuran baijjé, fottí din Kuran telawot gorí gasor riyalot, lar riyalot, hono kiya zodi dókor mazé lati foijjé de óile, uran foijjé de óile, e Kuran loi baijjé de riyal yián sinat bazai, nise asíl, nise asíl na? Hono yiánore urane, ere boiyane, ki loi baijjé de? Kuran loi. Ze hone kiya Kuran loi bazibo, duniyait dami bonibo, ahératot mazé manúic íba en dami bonibo, 10 zon manúic jahannam wajib óiye de, illa maincór cúfaric gorí jonnotor mazé ni faribo. Alhamdulillah. Ar hádisor mazé, عن معاذ بن جهني رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بها, ze hono uggwá maincé Kuran cíki, Kuran fori, e Kuran mutabek amol goribo, ألبس تاجا، ألبس والداه تاجا يوم القيامة. Ze hono uggwá maincé, uggwá alem banai faijjé dóro, otóba uggwá háfeze Kuran banai faijjé. Háfeze Kuranor bafore, alemor bafore, en uggwá bóle kiyamotor maçor mazé taj finaibo, en uggwá uniform finaibo, zibá bóle أحسن ضوءه، أحسن من ضوء الشمس. En bábe íba cúndor óibo, zendilla niki ekkán bele duniyar, tamam duniyare for goijjé. En uggwá háfeze Kuranor bafore, mare, en uggwá fucák foraibo, zibá duniyar belettú baró beci for ói zaibo. Ei hísabe háfeze Kuran banor mazé laf asé né? Bout beci laf. Hare foraibo de? Fuaindor bafore, mesal, aijja uggwá háfez ói dóro. E fua íba zodi bála gorí Kuran mutabek soli gile, nizore foraibo de hone hok. Baf mare bóle uggwá izzotor taj findaibo, íba duniyar belettú baró beci cúndor óibo. Ó Allah, añára yá bout kiyé bazaror mazé rammas gonzi, gifuni gonzi, ceruwa longi, dami sandal forile manúic íba ujakké foitto sá, kiyá, sarimikká gorom ói giyé de. En dami aró urottú diyé de óile. Fissá firi firi no saibo na? Beci cúndor óiye, macállah, ehón. Allah dibo din en taj, zin duniyar hono bazaror mazé fa no za. Endilla uggwá taj foraibo de bái, kiyamotor maçor mazé háfeze Kuranor bafore. Ze fuaware niki bála gorí háfez banaibo, endilla ma bafore kiyamotor maçor mazé, ze kiyamotor maçor mazé báiye báiyore sinno no dibo, fuare bafe sinno no dibo, ziyore maye sinno no dibo, en surat mazé háfezor bafore, alemor bafore, Allah pake uggwá izzotor fucak foraibo, taj matát dibo. Ere bahádurai goribo de, ere somman tákibo de. Somman ola manúic, izzot ola manúic duniyat beci deha za. Kintu izzot somman ola manúic ahératot dekiba. Honnúa izzot ola de. Duniyar mazé zibare maincé gínna gore, hínsa gore, íba ahérator mazé Allar nozdik zodi mokbul óile, íbare president bonibo. Etolla musolman bái ain, elóm ka eto Allar poigambor formar, "طلب العلم فريضة على كل مسلم", elóm ka tolob gora forer, hár ek musolmanor balaga maiyafuwa morottu foroz, tuwa ka forer, tuwai tuwai elóm tolob gora hoódde, juston, juidon, duñdana. Hoódde elómore tuwai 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 elóm cíko. Allar poigambor formar. Etolla elómore tuwai de akabare kula hondilla gori mehénnot goijje fúnibar ekkán gótona. Hozorot Soyyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, ki nam? Soyyod Corif Jurjani. Ei Soyyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, ibá Corhe Motale e hoggwá kitab asé. Ibá bóle ekbar fori félaiye, moloi ói giyé goi ibá adoti. Ibár tadare tadare hóbor fadde, Soyyod Corif Jurjaniye Corhe Motale zibá foijjé, ibá zibá leikké uwá kitab ibá leikké de manúic ibá ziyata asé aijjó. Ibár nam óilde Kutubuddin Razi rahmatullah alaih. Ki nam ze? Kutubuddin Razi rahmatullah alaih. Keén mehénnot. Allah, Allah, keén asá naki sói, hondilla mehénnot gorí elóm cíkké de. Tadare tadare hóbor fadde Soyyod Corif Jurjani rahmatullah alaih. Corhe Motaler musannif zibá Kutubuddin Razi rahmatullah alaih, ibá aijjó ziyata asé, ibáye hoódde no. Añí e kitab aijjó cúndor gorí buzí no fari. Ibá zibáye leikké, ibáttu forile beci buzí faijjum. Mesal, uggwá maincé báñgir bana. Íbaye kuna keéngorí tuñí dibe no zanibo. Mobail bana de, mobailor bútore honnot ki asé íbaye no zanibo. Banoiya de tolla. Ze manúiccúaye leikké íbaye beci cúndor gorí forai faribo naki no leikké forai dibe, forai faribo? Leikké de íbaye cúndor gorí forai faribo. Íbaye hoódde thík asé, añáttu íbar ekka buzá foribo. Zaire Jurjan cóhorottún Kutubuddin Razi rahmatullah alaih ibáre deki. Ere zattór mazé giyé báiyain, zaiyóre saádde bóle uzur buro óite óite ebbe guzu ói giyé. Sogór zurbán bóle fagi eddúr lamba ói giyé, ebbe sog loi nari giyé. Zaire hoódde, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Dhoóñr gorí salam di. Soyyod Corif Jurjaniye kitab foitto giyé de, 350 mail na 600 mail foijjonto añára giyé de. 600 mail. Allahu Akbar. Zai salam goijjé. Hoódde, one añáre kiyólla ailá bái? Hoódde, aiccí de, one sorhe motobek ki de one nái hoódde. Añí ibá añárar decór uggwá uzurottú foijjí, añí mukammol buzí no fari. Hóbor saite saite hóbor faiyí de, one ziyán asó de. Sorhe motale ibá amattú añí foribálla, yá moloi ói giyói, amattú foribálla búk no moredde. Elómor piyasa búk no moredde foitte foitte. Zeilla manúic dukisí, ibá maincóttu bóle búk no more. Manhumani la yashba'an. Foigambor hoódde dukisí ibá maincór bóle fet bórai no fare, no more. Manhumun fil ilmi la yashba'u minhu. Ek lombor ze elóm táibo, ibáttu bóle elóme fet no bóre. Dutiyo lombor, wa manhumun fid dunya la yashba'u minha. Ar ze honó kiya manúic duniyai tolob goríbo, íbar bóle duniyai fet no bóre. 1 lak tiya hamai, hoódde 1.5 lak faitam. 2 lak tiya hamai, hoódde 1.5 lak faitam. 3 lak tiya, hoódde 1.5 lak faitam. Fet bóre né? No bóre. Yá yó Soiyod Corif Jurjanittú fet no bóre, huzur. Onor hañsé aiccí de Kutubuddin Razire hoódde, hoódde kiyólla? One kitab yá leikkó hísafe one beci cúndor gorí forai faribá. One arekka forai don. Etor mazé huzure hoódde, foicca faiya, tore endilla zouk cóuk loi aiccódde, arzú loi aiccódde, en arzú inore añár bura obostár mazé tore sobok foraiyóre tor fet bórai no faijjum kiyá? Añí beci tui ze 5 minit mati faittum de. Yar bade niyas dór zaibo, añí fani bera mazé añáttun, añí dór gorí mati no fari. Añí forai no faijjum tore, tottú zeddúr cóuk asé, eddúr añí forai no faijjum, kintu tore añár uggwá sáttoro asé, íbaye añí zeilla forai, engori foraibo, tor íbaré gile tor arzú mutabek fonná fori faribi. Íbar nam óilde Hozrot Allama Mubarak Cáh rahmatullah alai, íba óilde Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alai giyé de uwá elóm cíkibálla, íba bóle Kutubuddin Razi rahmatullah sáttoro, Allama Mubarak Cáh rahmatullah alai. Hoódde Mubarak Cáhre za, tottú ze kisimor elómor piyasa asé, añí ze engori forai, engori sobok foraibi. Tui íbattú sobok foribi, buzibi de sobok íba añáttu foredde en mone goribi. Zaire, dahái di, zaire giyé Mubarak Cáhre keén hocto gorí elóm foijjé só. Ó Allah, kemor mazé madrasar obab nai. Fuainde e madrasat tó o madrasat, e madrasat tó o madrasat dara goi. Agor agor manúic Bormar mazé bóle age madrasa no accíl. Bangladecót no accíl. Óre Diyobon zaiyóre fonná foittó de. Mubarak Cáh rahmatullah alaihir mazé giyé, Mubarak Cáh rahmatullah hoódde, "E fua, tui yiáne zodi fonná foródde óile, hokkán corto asé." Hoódde, "Ki huzur?" Ek lombor corto óilde uggwá sobok foribi, uggwá uggwá cónnar acrofi diya foribo. Uggwá uggwá cónnar tiañ diya foribo, acrofi tiañ. Ibá to nastar tiañ yó na. Ek lombor mazé ek sobokot uggwá uggwá acrofi tiañ diya foribo. Dutiya lombor mazé tui añár muúntu boi no faribi, fisóttu bowa foribo. Hoó na iya? Tin lombor mazé zodi tottú zodi hono sual sobok no buzós, yián amattá duarai fusár gorí no faribi. Hotá ekkán no buzíle huzur yián amattá ki hoiyé de ze, en hoi amattá fusár gorí no faribi. En óile toré fonná foraiyum, noóile toré fonná no foraiyum. Ek sobokot ho tiañ? Cónnar acrofi ek uggwá tiañ. Huzuror hoódde, "Thík asé, huzur, añí uggwá sobok foijjóm, baade uggwá acrofi cónnar tiañ hamaite zaiyum goi. Ibá hamai tuáñre di, ar ammattá hamai zaiyum." En gorí gorí fonná Foitte foitte bóle 7 din foijjí, hodin? 7 din. Kitabor hotá. Allama Soiyod Corif Jurjani bóle foitte bóle, foitte foitte 7 din óiye. 7 dine mottor tadare tadare hóbor fadde bóle hóde Jurjan cóhorottún uggwá fua beci cók zók loiyóre elóm foitte aiccé. Ei decor bóle razaye hóbor faiye, razaye hódde bóle, hóde sobok foradde asé, kintu uggwá bóle acrofi cónnar tiañ diya fore. Ek sobok. Fua íba hóde tiañ yó hoçé faibo, fottí din maincór ham goittó zaibo. Raza íbaye hódde bóle, e futunni kiyai, azi óite tui ham no goribi, fottí din biyane fozor mazé bát hábi, añáttu uggwá uggwá cónnar acrofi tiañ, ek sobok foribi, uggwá tiañ dibi, íin añáttu lobi. Allahu Akbar. Gaibittú ki ói giyé? Fonnar bebosta kúli giyé. Allah Kuran pakot formadde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ze manúic Allar uore tawakkul gorí zaibo, zikká zaibo, yián ham yián Allah gaibittú fura gorí dibo. Allah kafi ói zaibo Allah. Ó giyé né? Íba bóle 7 din fori baade tokorar gán mazé bóle tokorar gorar, e hoile no buziba. Fonna yad gorer ratiya. Yad gorer de somot mazé bóle íba tokorar gorar de, "Ei añár foijja fuain, uzure hoóde sobok íba endilla foraiya, eto dóilla maána óiye, íbar mazé aró eto dóilla, eto kisimor maána óit faribo." Hoor dóilla gorí bóle buzar. Uzur bóle fuañitte uçí uçí eçé fuain saik gorer. Saár de rum zibár mazé fuaibá táikke, Allama Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, íba tokorar gorer de fúni roi. Mare, íba to beci kabel fuaye. En hoi tar hoddé bóle gánnar mazé hoódde, "Ei fua, folla rumor mazé tokorar gorer fuaibá honnúa?" Etonor mazé hoódde uzur aiyé. Uzure hoódde bóle Mubarek Cáh rahmatullah alaihi hoódde, "Tui zetówa cónnar acrofi tiañ diyós, únu loi féla. Tottú azi óite añár muúntu búa foribó, zedin suwal asim beggín gorí faribi." Toré yián añí emtihan goijjí de. Tui keén cóuk zouk loi fonná foittó aiccós, yián saiyí de. Etolla musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, "طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية مسلمة." Poigambore formadde, Kurani dini elóm cíkka gorón hár ek musolmanottún foroz, balega musolmanor morotfua otóba maiyafuattún foroze ain. Elóm zodi no cíkile manúic íba nomás fori no zanibo, elóm zodi no cíkile bafma no sinibo, elóm zodi no cíkile jihad gorí no zanibo, elóm zodi no cíkile besa kina gorí no zanibo, elóm zodi no cíkile dóile íbaye mosóit gorí no zanibo. Etolla fuaindóre dini elóm cíkka gora foribo. Fuain dini elóm faite kintu bafmattú fuaindóre torbiya di zana foribo. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه. Poigambore formadde, ze honó uggwá maincóttun bacca óiye, maiyafua óile maiyafua, morotfua óile morotfua, ekkán cúndor sai nam raká foribo. Mana uçé de endilla nam. Dui lombor, وأدبه, fua íbare bála gorí adob diya foribo. Adob mani fuaindór kitab leké de, mobail no dahá foribo. Fosim mikká fecáb goitto buwá di no fariba, utor duin buwá gorai do. Hána háibar somot bismillah hoi hána hába cíko. Iín bafmattú adob diya foribo. Adob dile fuain hoilla bála ói. Jonnoti hána hába de. Hóde Hózorot Kutubuddin Bukti ar Kaki rahmatullah. Ibá bóle maa bála óile fuain bála ói zagói de sóiya. Ibá bóle fonná dóijja mikká ira moktob mazé di fela. Fonnát tóile mottor maye hóde, "Fut, hána añí dide no. Tui zodi namaz fori Allar hañsé engori magiliya, mosollar cúrat boi, tore goza dibo, mithai dibo, baade ki no hoó, sanasur dibo Allaye." Fuaye bóle uzu banai, Kutubuddin Bukti ar Kaki rahmatullah alai, moktobottú aibóttu dui rakát namaz fori, "Allah, añáre mithai de, ó Allah, tui añáre sanasur de, tui hábai faros, mari faros." Ó báiyain, ó juwan, ó musolmanor maa boináin, aziya keéngorí nizor fuaindóre borbad di felaidde, mobail dahái dahái. E zomanar gura fuainde mobail no daháile kiskizai hañde, mobail dile mottore thánda ói zagói. Ó báiyain, agor agor akaber ókkolor fuain keéngorí faillil, ekka tuáñra báfi soóya. Kutubuddin Bukti ar Kaki rahmatullah alai zettót mazé mosjidottú, fonnáttú, madrasattú górot mazé aile, maye hoódde, "Fut, luçar faní loiya, uzu banai, mosolla bisai, dui rakát nomaz for. Sahat zahat tiya foisa ín beggín Allah dibo." Allar biccác zomaiye age for. Hábaite hábaite fuare bóle maye nomaz foitto bóle mottor duarottú sósa tani talor mazé ere maye salam firaile mottor, "Fut, Allattú maiggón né?" Hóde, "Maiggi." "Dór, ín beggín Allaye tollá bóli jonnotottú di felaiyé." Ó Allah, en ói ói nizor maye nizor fuare Allar cíkai, Allah asé de yián cíkai, Allar biccác cíkaiye. Fuaye fusár gorédde, "Ó ma, babare dehá zar, maró dehá zar, boddaró dekír, uzunoró dekír, Allare ke dehá no za?" Etún mazé maye hoódde, "Ó futuinna, añárar zibá Allah asé, ibáre dehá no za. No dekíyore kúzile, Malaysiattú zeilla báiyain telifón goillé, bikasor maiddome tiya fathai de, nombor fit óile, tor nombor loi zettót mazé Allar nombor loi fit óibo, tore jonnotottú nastar bebosta gorí dibo." Allahu Akbar. E forar, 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 forar fuare nasta faní hábai hábai, ó musolmanor maa boináin, ar din bóle maa bóle boro bari beraito giyé. Zadde somot mazé bou sail gofaite, gofite, gofite, gofite fua endilla ki no hoó, mosjidottú aiccé de yián fora giyé goi. Fua bóle agor moto uzu banai, mosolla céra bisai, namaz fori, Allattú dua mager, "Ó Allah, añáre mithai de, goza de, fonnáttú aiccí." Maa bóle góror mazé nai. Etor mazé mattún cút gorí monot uiththé de, "Ó Allah, etodin foijjonto tore añí tui dór hoi hoi, asmanottú hána dór hoi hoi, nizor fuare banai banai, añí nize banai banai, duanottú sósa hátani, nizor fuare tui dór hoiyóre, tor biccáccán dilor mazé zomailam. Rabbul Alamin, añár fuare zodi aijja tar mazé zodi nasta faní no faile, Allah tor uottú biccác tuli felaibo. Ó Allah, tui añár fuare ekká gaibi rizuk hába." Rizuk hábai fare né gaibottún? Etor mazé Allah hoódde, "Jibril, toratori zai, jonnotottú hodún nazo niyamot loi." Ó Kutubuddin Buktiyar Kakir maye ze talor mazé nasta faní erito, yar mazé eriya goi. قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. قادرا قدرت داری هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بے جا کنی. Allattú en takot asé de, maye zettót mazé dua goijjé, musolmanor bái bondú ól, Kutubuddin Buktiyar Kaki rahmatullah alaire jonnotottún Allah pake hána faiye. Allahu Akbar. Aijja musolmanor maa boináin ól, Añárattú yó haddi yián asé, ítarattú zendilla accíl soddo asé. Engorí nizor fuaindóre torbiya diyé dé, Allaré gura hále sini félaiye. Ó musolmanor maa boin ókkol, e zobanar fuainde duniyai sine dé. Kuranor hotá hoilé, hadisor hotá hoilé fuainde biyoram mare. Gura hále zettót mazé fuaindóre lar goru ani dibo, lar mas ani dibo, endilla but ani dibo, yar baade tifor mobail ani dibo, lar mobail. Ó bái, fodor ani dibo, zunzuni ani dibo. Fua íbattú goru loi kélar dóile gorur muhábbot óibo, mas loi kélar dóile masor muhábbot óibo, endilla but loi kélar dóile butor muhábbot óibo, zunzuni loi kélaile zunzunir muhábbot óibo. Allar hotá hoilé fua íba biccác no goríbo. Fua íbare dhulaibar cómot tuáñttú ki gorá foribó? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima fori fori fua íbare dhulaile, e fua íba duniyair mazé zogot basa alem bonibo. Aijja añárar fuaindóre kemor mazé goru kini dir, bibinno dóronor cis kini dir, fua íba zettót mazé goru loi kélar. Fua íba tifor mobail loi zettót mazé kú kú mater lar mobail ín. Íte hoódde gura hále mobail bái, dóre motor hoódde abar mobail loi diya foribó. Mobail loi kebab bot ói zaiboi, azzú ói zaiboi. Kuran edde siyara kini dile fua íba mela maribo. Mobail cis goru tori beggín bukot bazai loibo. Gura hále gori félai dé tolla. Ó musolmanor maa boin ókkol, fuain háfez bonite, alem bonite ek lombor mazé nizor maa bafottún fuaindóre torbiya di zana foribó, fuaindóre fali zana foribó. Etolla musolman bái ókkol, baf maa sinite, ó musolmanor juwan ókkol, baf maa hodin hoto boro niyamot tuáñra zano né? Aijja foriyar zerfua gani ore ara, foriyar zerfuar fanot fori, muhabbotot fori, adoror maa baf, zone kesa sul fagai félaiye, tuáñlla duk gori gori, dilla maa bafottú zudoi, dilla ki no hoó, óuro bari zai zai beci fuainde maa baf fis di félaiye. Ó musolman bái ókkol, Allah Rabbul Izzote Kuranor mazé ki hoór fúno ya? Bismillahir Rahmanir Rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Rabbul Izzote faisala goijjé dé, ó musolmanor maa boin ókkol fúni so. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah tabaraka wa taala faisala goijjé dé, banda, tuáñra honikar ebadot no goijjó, mattro añár ebadot gora foribó. إلا إياه. Honokiyar ebadot no duniyar mazé, mattro añár gulami goriba dé. Tuáñrar zettót mazé añí Allah banai, tuáñrattú añí banai dé Hudar ebadot gora foribó. Banoiya, haboiya, faloiya, saloiya, beggín añí, ó banda, tui hono gura ete duniyar mazé dari mus loi foijjóddo no. Góror mazé, maar gorbor mazé zai, bafor fiçottú maar feçor mazé zai, uggwá nutfar furare. Toré 9 mac 10 mac foijjonto feçor bútore gurai, duniyar mazé aní age accíl de maar dud há foitto. 2 bosór baade aste aste bát hé, dat no accíl, tottún no accíl de dat, dat nela di toré, zuún loi dud háli de dat asé, uún amattá félai di, dudot dat félai di, amattá hodún notún bodoli dilam. Ó banda, toré kiyólla bodoli di de hoi faron né? Maar dud háli de dat ín norom ói zaibo, addí sabai no faribi. Tui zettót mazé ful juwan óibi, gorur addí endilla ki no hoó, kurar addí sabai há foribo, tottún moza fosfan. Moza fai zettót mazé añár niyamot hábi, ebadot gorite tottú bon no laibo. Ó banda, honokiyar ebadot no goris, mattro añár ebadot gora foribo. Ó banda, toré keén niyamot di sóiya, toré niyamot di din tui honodin goni furai no faribi. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ó banda, toré keén neemot di soiya, gal bourigán deikkó né. Hannan zodi kebar fan dito, kebar retto zodi hannan dito, cúndor laito né. Sokkún zodi muúntu no di fisóttu dito, cúndor laito né. Nakkúa zodi átor dhuá fan gorí dito, ador laito né. Gallán ekkán usole hát lamba, arekkán mikká golaiya, en gorí banaito, ador laito né. Ó bonda, toré keén fain gorí banaiyi, 10 zonottú ador lage de illa gorí, tor mane beggín bourire cúndor gorí banailam. Banai de Khuda ibar ebadot gora foribo. Toi cúkuriya adai óibo. Te morul beggún átor fañssúa beggún uggúar loi uggúa no bazer, uggúattu uggúa bari bari beggún fuan gorí dito, cúndor laito né. Ó bonda, átor fañssúar ikká sabi, fañs okto nomaz foribi, ai Allare fabi. Átor fañssúa dikká no zetto mane engur kurabi, ze hono ciz dóitte bon no óibo. Ó bonda, fañs amolor sáte zetto mane tui ham goribi, tor duniyar ham, ahérator ham, beggín thík ói zaibo. Eçé yá gar bori. Fañs ore dóille zella niki hono ham, áte dóille neelai fare. Ó bonda, tui zetto mane fañssán cizor iman ainnos, in mutabek solibi, tore duniyar maze hono kiya nuksan gori no faribo. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ó bonda, tore keén niyamot di soiya, thengan zodi ekkán bari arekkán lamba gori ditam, tui to aitte beci muckil óito. Buijjó zodi uggúa 10 hát 10 hát lamba gori ditam, kemot tari no faitte geda maincór góror maze leha háito de buijjó. Nokkin zodi dhoóñr dhoóñr gorí ditam, yá yó aní no faitte ó bonda. En cúndor gorí banai baade, ó bonda, banai de Khuda ibar tottún ebadot gora foribo. Ebadot yián ebadot tákibo de. Arekkán hotá asé, añárar Bormar maze zendilla musolman báiyain ól kéti goríle ki de? Kéti gorí baade ki de? Gira. Enguli no buzó? Kéti gorí gira diya fore. Kitá bolla kéti? Hefazot. Goruye no háibolla, muce no háibolla, sóole no háibolla. Kétire zeilla sairó dhákottú gira dile, kétire zeilla sairó dhákottú gira dile kéti hefazot táke. Allah hoódde, ó bonda, tuiyó zodi añár ebadot goros, ebadotor ekkán gira asé, yián gira di zanile, toi tuáñr ebadot thík tákibo. Gira yián ki? وبالوالدين إحسانا. Gira yián óilde baf mar ehsani gora foribo, baf mare sasida gora foribo. Ó bonda, tui zodi baf mare sódde óile toi Allar ebadot thíki tákibo. Uggúa fuaye baf mar hédmot no gore, e fua ibá zodi 1000 hóc goijjé, ho házar hóc? 1000 gos goru zorai 10cán bollokore hána hábaiye. 1000 gua ibá ki no hoó, musaforor hána diye. 1000 gua gorib maincór maiyafua biya diye. Edin beggín goriba diyo. Allar poigambore formadde, tuáñr hono hóc, hono ruza, hono nomaz, hono hána Allah bole kiccú kobul no goribo. Zodi fua ibár loi baf ma naraz tákile, ze fua ibá niki nizor baf mare naraz goribo, fua ibár hono ebadot kobul no óibo. Ó musolmanor juwan, baf mare házar házar fuainde enodde kemor maze funa za. Ek zagar maze funni de, bafore bole fuaye guca mari, mari dát uggúa felai diye. Fua ibá ratiya uithte uithte sokkún adó giyé goi. En en gótona asé de bái, bout zoriya nizor mare mari, ór bari zaire fua ibá 3 din no thíke bái mori giyé goi. Arekkán en teng halim bade din nawazot gidere gótona funni de. Uggúa maiyafuare bole moloilla zuijje hotábatta ói giyé goi. Moloilla uggúa moloi sáb. Maiyafua ibá bole rong nombor mariyóre areggúa ibár premikare lain goijjé. Fua ibá maiyafua zibá llai moloillai hotábattára ói giyé goi beggín fainel. Aziya moloillai nibó goi, akdó óibo jumar mazé. Bicíbbar din ratiya zer fai gattí bussá bañdí, uggúa içar ham goré dé, uggúa bóle fuallai, e içar ham goré dé, ítallai uiththé goi, uçíyore giyé goi, añçíyore giyé, ítara barat giyé. Giyé mottor bafma hoódde, futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi. Ó musolmanor juwan, bafmar dua honodin Allah rod no goribo. Futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi, tadere hóbor fadde. Kol goijjé mottor, "Ama, Allah tuáñra bebosta no goijjó, añár bebosta añí gorí félaiyi. Añí moloi zai zibon goittám noi, moloire górot gile mottor namaz fora foribo, moloire górot gile mottor añáttu tahajjud fora foribo, moloire górot gile mottor jubba istiri gora foribo, moloire górot gile mottor añáttu ino thaim fañs thaim namaz fora foribo, talimot za foribo." Endilla ki no hoó, moloi ókkole tarare sá faní gorom di diya foribo, iín añí no faijjum, añár bebosta añí gorí félaiyi. Hér fai mottor bafma duizon dorot gorí fori biúc ói giyé goi. Sukor faní félai hañdedde, "Ó Allah, maiyafua ibar ceheragan ar no dahás, Rabbul Alamin, ibar ekka motor hóbor funa." Hér fai mottor jumar age age, din tar foddin bóle Allar hukum. Maiyafua ibattú enke forane cót goré, cót goré hoi, zalla uiththé goi, ibar neka no óite, forane cót goré hoi hoi, maiyafua iba mara giya. Allahu Akbar. Bafmar naformani ze honiya kiya goribo, boddua foille olfo bosót mara zaibo. Bafmar naformani goribo, hono ebadot kobul no óibo. Ó bái, tui het mazi, set mazi, borlokor mazi bonili, tui edin dui tala gori kuthá bañdí bade, dui tala gori gór bañdí, faya loi gór bañdí bade, tor bafma duizon ekkán zukuri bari táikke de. A foriyad duare duare zai bura mare, 10 tiya, 5 tiya lai keddi keddi bura bar dua. Ó bái, tui esse 15 zon, 16 zon manúic loi sá duanot bobi sá hábai faror. Tor bafmare 200 tiya dile bazar gori no zar. Ó futuinna, duniyar maze lokkó lokkó tiya hámai fariba, honodin tuáñgor no óiba. Tuáñgor hara hoó, zene ki nizor bafmar dillal loi faijjí bólle tuáñgor. Ek boro barit bóle tinnúa fua asé, fodare sottor maze lekkiyan. Tinnúa fua asé, ei boro zattu tinnúa fua asé, manúic íba bóle bicí tuáñgor. Ettór maze tará bicí gorif ói giyé goi, gorif mani buro ói giyé goi. Fua tinnúa matai, ofóta nikké? Dekí. Aziya hoóde miras borat gorí félai. Fua tinnúa matai bou ani. Eddurottú, andá laijjó. Bou ani. Fuare hoódde bóle, dhoóñr futuinnare hoódde, ó fut, añí miras zeilla zeilla borat gorí tuáñra eilla eilla loiyó. Soya tuáñgor. Ar mucór sang ek borat, bura ma íba ek borat, hona honnán loiba. Maijjá bóle mui sok tuni maijjá bou ói, ode mucór sang loi. Babare hoódde, "Abbajan, añár mucór sang gura añí loilam." Bor báiye hoódde, "Mammare añí loilam." Mammare añí loilam de. Íba ekká tin cilla sáñti bóle fua íba. Dutiya nombor mazé fua cóñço ziba asé, íbar bou bóle sair fañs kelas fonná foijjé de, endilla maiyafua, duniyar maiyafua. Ó futuinna gura futiya, añár só sombotti tin sair dun zaga asé de, ín ek bák, añí ek bák, hone honnán loiba? Cóñço bibiye zamaire hoódde bóle zomin lo, e hoicára gorí diyé. Cóñço fuaye hoódde, "Abbajan, añí bicí bekum no. Añí zaga loiyóm, toóu toré no loiyóm." Bor báiye hoódde, "Ó abbajan, mammaró añí loiyóm, babaró añí loiyóm, ar kiccú no goijjóm, zaga zomin eggín logói tuáñra. Añí hono boitta feçe báte soli, bafma duní zonor hédmot goríyom. Kiccú no loiyóm ar." Fua ibá bóle kiccú no goré, ekkán zal asé, ítattún doriyar mazé mas mari mari táke. Eçé bála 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 mas, dhoóñr dhoóñr isa mas faile, tole tole zul di, nize baze rañdi, nizor baf ma duní zonoré fet bóri hána hába. Eén goitté goitté ar din bóle mas saite giyé dé, dhoóñr uggúa kural mas foijjé zalor mazé. Fuaye arzu goré dé, "Ó Allah, añáttu ar ekkán arzu táki dé, añár ma baforé uggúa dhoóñr sai kural mas hábai faittám, añár córillan tottoz óito, cánti laito." Eén hoi zal mari mari saá dé, Allar hókume tin céra uggúa bóle kural mas foijjé. Góror mazé aní bouwe bóle siri saá dé, feçor bútore uggúa híra juhár faiyé. Alhamdulillah. Allah milai diyé. Juhár ibáre loiyóre cúndor gorí ticú loi berai. Ei zaga yíanor zedún bainna asé beggúnore di saiyé. Bainna beggúne hoódde, "Iínor dam añára di no faijjóm." Ar uggúa bóle bicí dhoóñr bainna asé, conna bainna. Ibáye hoódde, "Ibá añáre de, afato de. Tottú iín tuáñr beñkottú zedún mone hoó edún thiañ loi za, bosór bosór loi zai faribi. Tottú mone zedún mone hoó edún thiañ loi za goi." E hoó bóle, thiañ ainné hodún. Aní bade bái duní zonore mataiyó, báiyain, zaga besa foillé, goru besa foillé, moic besa foillé, añáre hoóis, honókiyaré no besis, añár boro zaga iín beggín aññí loiyóm, añár boro mocin honíkiyaré no dibi, besa foillé beggín añáre besis. Mó bodda hoddú hono, hoçé kissú failo ni, kelattur melattur faiyé né hono, en uggúa no hoó. Cóno bái, tui bóle aziya ekkán musibot, háilla ekkán musibot, maijjá batta aziya ekkán musibot, háilla ekkán musibot, aziya duwa besa foillé, háilla tin háilla moic besite besite, zaga ekkáni duiháni besite besite, uitattu moic beggún, maijjá báittun zaga beggín, ó bor báiye kini felaiyé. Ó bor báiyainor beçir hotá dóri, duniyar lalos gorí zettót mazé ma baforé forai felaiyós, baf ma dóri de ki de aññí. Añár fuañti Allar rahám goijjé, Allah tabaraka wa taalaye baf ma saiyé de tolla tuáñra duní zonor sompotti beggín añár hátot aní duniyait tuáñgor banaiyé, ahératot mazé Allah tuáñgor banaibó. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Ó musolman báiyain, zettót mazé baf mar hédmot goríba, duniyait ó bála nam ola boniba, ahératot mazé bála nam ola boniba. Baf main, keén boro niyamot hoi faro né? Allah formadde, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن." Baf ma hodin hoto boro niyamot soya, mai. En tatfit gar obostár mazé 39 fuainna accíl de thaimot, tui zettót mazé mar gorbor mazé, feçor mazé aiccós, age hái faitto de dui azze solor batin, ehón hái no fare. Olfo lal cák diyére dua gorí hána hái, íne uaccái uaccái felai di. E kisimor tatfit gar ofut tollai buli kurban di felaiyé. Endilla mare aziya, tuáñrattú hondilla hédmot gora foribó, baf mar hédmot goriba, toi Allar ebadot goille ebadot kobul óibo. وبالوالدين إحسانا. Baf ma hoóde ibá ma keén adoijja sóbaiya, baf yáttu adoijja, ma yáttu adoijja. Baf zodi dhiyasir haz gorí, dintiya ruwa rui zodi aiyér dóile, fuaye zatka mazé fuñço suñço bera dóile, fuare honodin sual no mare. Abba, ar uggúa sahár loi de dine din diya sahár kene fari re, abba, tui nai de tellai. Duani ar uggúa sara sul loi de, en holi. Bafe toratori hát sai dóri, duk gorí aiccé de, uá baf, baf hoi dhaikké moto duk fora giyé goi. Bafe duk goille duk fora giyé goi, fuar cehera sai, duk konnan no lage. En duk gorí gorí keñsa dari fagai felai de bái. Endilla bura mare aziya, bura ma bafore ekkán jukuri basor mazé rakí tui aziya dhoóñr dhoóñr gorbani takot de. tuáñr dhíkka duniyar mazé nalayek manúic, Allar naforman banda duniyar mazé ekzonó nái. Lokkó lokkó tiya hamai faribá, iín ekkán bála rasta sodka goillé ekkán sóab no óibo. Ama hondilla niyamot soiya, Rau cóoror mazé bóle ek mottob búsal giyé tufan ba. Eriyat gór beggín kuthá háti. Así mazé bóle gór beggín báñgi báñgi fori giyé goi. Ó musolmanor maa boináin, ó musolmanor juwanor maa boináin, ziín niki maa bafor hotá no mano, hotá iín cúnar huruf di lekí rakíyo sinar mazé, keén soiya. Zettót mazé búsal zaiyóre gór beggín fori giyé goi. Ei zaga iyanor mazé uggwá bóle maiyafuaye 6 maicca uggwá fuare, 7 mac ba 8 mac óiye dé endilla uggwá fua, dud dedde cómot górgan bóle át gorí báñgi fori giyé goi. Foijjé dé, debal bóle engori hélaiyóre foijjé, mazottu kúla asé. Ki asé? Engori boóriye kintu neli no fare. Neliyó no farer, ek dec gura mesalottú loi, difor óite loi, entu musara óite loi, entu ki no hoó, foliya far óite loi, beggín dósi giyé goi kuthá háti. Maa bóle endilla kulor mazé fuare dud de, neliyó no fare, dhor lage, hono mikká zaga nai. Ekdin hono mote bóle maattu bora zeton accíl eton bóle barottú dud aiyé. Maattu zettót mazé hána, feçor mazé toc nai, ar dud bondó giyé goi, ar dud no aiyér. Maye háile iín feçor mazé zai rokto bonibo, nizor dudor baçor mazé zai dud bonibo, háile bonibo de, no háile no bone. Ela fuaye bóle dud zettót no far, maattu dud ó furer, dud no aile. Ó Allah, maye hoó de keén goittám, fuar háñdani tái no fari. Maye bóle así mazé cahádatul alom sá bóle goror gorí hoór mari. Cahádatul alom mazé zedin rokto accíl, beggín nizor fuare goraiyóre rokto beggín hábai félaiye. Ó futuilla, endilla hoctó gorí nizor maa bafe falar duwa, endilla maa bafore félaiyoré bibinno zagat zor gori, tuáñr hono hér hán óibo duniyar mazé. Fuaye zettót mazé aró beci hañdar, mazor ól hoóri fariyóre, mazor ól rokto hába félaiye, aró hañdar ibá hoóri hába félaiye. En goitte goitte dacól beggín hábai, gaar mazé bóle roktor hañsa nai, maa bóle dorod gorí nerat boirattu fori giyé goi. Maa zidun zon fori, biyocor halotor mazé fori giyé goi, toi bóle 7 din óiye. Háñti gari loi gossaf goitte goitte 7 dinor matát zai, baf maa duni zon, maa de fua dunuware lot faiye. Maye bóle, zer fuare, ó Allah, eddur mazé zer fua mori gilói, añí mori zaiyum goi. Bukor mazé bazai loi, fuare cóti, biyocor obostar mazé fori táikke. Engori aza gorí fuare tor mazé fori táikke, áti gari loi gat gori saf gorer. Saf goitte goitte maa fua duni zonore ei áti gari ola ítara faiye. Taratari zontor di saádde, mattú yó foran asé, fuattú yó foran asé. Taratari hospitalor mazé loi zai, sero dagottú zontor lagai di, ocúd hábai, oksijen di hána hábai, maa fua duni zon bóle húñc óiye. Dhaktore saádde, ó maiyafua, tor oñltú kisimor ken sabaiya, ki fuga hoóñjje de náki kiyé hoóñjje de? Dhaktore hoódde, ó dhaktor sáb, íba bóle dhaktor, íba bóle Hindu dhaktor. Ó dhaktor sáb, íba óilde añár fuaiya. Zeton foijjonto añár jisimor bútore gar bola accíl, eton dud fai. Zettót mazé gaar mazé hána faní nái, añáttu dibálla fuaró kiccú nái. E oñl beggún sabai sabai, sabai félai de, hátor mazé zedún rokto accíl beggún nizor fútore hábai félaila. Añáttu zettót mazé gaar mazé rokto nái, añí búrattú fori bic ói giyí goi. Íne eto óiye de nái, sabai félai de át íne. Ó musolmanor juwan, maa bafe kera gel hayat digan suzu hai. Fuare norom norom mas zanor basi fuare hábar duwa. Ó fut, tui zodi ma cóñço táite en buzí toiya, fua ibá biya goráre mottor naformani goríbo. Endilla fuaindóre baf ma honodin no falito, cóñço táite mari felaito. En bábe cítkale 3 mac foijjonto tui cítkale nizor mare kulor maze muti diyós de bái. E leftin banai de 2.5 bosór foijjonto tor maye honodin cítkale keil fán diyóre tor uggwá sual no mare. Endilla mare aziya sual mari halla bar goródde ma boinain. Engori baf mare hocto dódde musolmanor juan ókkol, tui honodin kamiyab no óibi, zetodin baf mare razi no gorós. Endilla tin kisim maincólla bóle jonnot haram. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisim maincólla jonnot haram. Ek lombor maze مدمن الخمر. Nica háde manúic, nica háibar zehón ki ekbar bóle nica háibo, manúic ibár bóle 40 dinor ebadot kobul no goríbo. Ó báiyain, nica hon faní no, ze honó ciz háile matá dóre, ín beggín nica. Nica háile bóle maincór dica hárai fele. Nica zeto háibo, eto zenar ikká, cáhawator ikká manúicottú lipto óibo, diyan zaibo. Zeto nicar ciz bebohar goríbo, manúic ibár kolob bóle eto añdár ói zaibo. Córiyotor maze lekér, كل مسكر حرام قليله وكثيره. Zedún nica dóre de ciz asé, beggín haram, olfo háileyo, bec háileyo, ín beggín haram. Ere rubir botol asé de deikkó na, ek botol zodi rubi háile manúic ibá matá dóribo né, ek pot zodi endilla ki no hoó, tokuwar lainor hotá hoito saidde, ek pot zodi zodda honikiye háile manúic ibá dorot gorí biúic ói fori zaibo. Fotuwa ino tokuwar lainor maze zai zodda rubi zeto kisimor ciz asé, inottú forhez goríle manúic ibá pakka musolman bonibo. Ella musolmane baf mar naformani no goríbo. Endilla maincóttun zogot basa alem, zogot basa hafeze Kuran óibo. Ó musolman báiyain, baf mar naformani no goijjó, naformani goríba, duniyait táite nakamiyab óiba. Musa aláihis salatu wassalam Allar dorbarot zai soal, "Ya Rasulallah, duniyar maze añár beci dusto ahbab ókkol asé. Ó Allah, tuáñttú ekkán sual gorí de, jonnotor maze añár dusto hon óibo de, endilla uggwá manúic añár koumor bútore dahái de." Allah hoódde, "Musa, tui za, jonnotor maze tuáñr dusto bonibo de uggwá guskainna. Sair muar bazaror maze zabi, uddá gottú zibáye gusto bese, hotár hotá, íba no mattá. Íba tuáñr dusto bonibo jonnot." Musa aláihis salatu wassalame cáhi tastu seri, pablikor hoór fori, ru ru hoór fori, gustor duainnar muúntu giyé zere dahái diyé, yó zaiba de, guskainnattú fusár gorédde, "Ó guskainna bái, añí uggwá beci duror musafer, añáttu gari bára nai, onoró góror maze hono meheman ói faijjum né?" No há faittá, añár górot meheman sára hána no hái. Aiyó. Zaiyóre zettót maze barandar duaror maze boicce, musolmanor juan ól, musolmanor murobbi ól, bái boinain ól. Barandat boi bóle bua goráiye Musa aláihis salamore, Musa diya no sini báiye. Toratori góror maze zai, maa uggwá bóle falagor maze tucukor neça, íbare kulot gorí lamaiyóre muh hát dúai di neça aijje. Hoillattú bóle angur dó hoilla toilla nelai, fouri hoillattún tole tole zul di telor buni, ó mare tucukor neça aijje dé uá. Íbare bóle nizor kulor maze bua gorai, ticu loi muk fusi fusi, nize no háiyore nizor bura mare fet bóri hána hábaiye. Ekbar no, Musa aláihis salam dar moto hábe dai nize dekí de. E maye dua gorédde, "Ó Allah, añí mori gilé goi duniyar mazé añár fuare kamiyab goris, mori gilé mottor jonnotor mazé Musar dusto banas." Musa alaihissalatu wassalamor dusto banas hoi maye bóle dua goré. Yián Musa alaihissalam fúinne. Baade hána faní hábai maáre cúndor gorí eri falanor Musa alaihissalam mehemandári goitté. Musa alaihissalam fusár gorédde, "Ó banda, ó Allar banda guskainna, tor maye ehón ki dua goijjé de yián añáre ekká hoó sai." Etór mazé guskainna hoódde, "Ó Musa, añár mar akol thík nái, zuhul ói giyé goi, foros ói giyé goi. Añár mar ki zubanottú ki aiyé de kiccú no siní, iín eto hoói fele de one." Hoódde, "Ki hoiyé de hoó sai na?" Etór mazé bar bar eto fusár gorér, guskainna hoódde, "Ó bái, dini musolman bái, Musa de yián no siné. Añár maye fottí din zettót mazé hána hábai, tin thaim hána hábai mammare, tin thaim dua goré de, 'Ó Allah, añár fuaware ekkán jonnotor mazé Musa alaihissalamor dusto banas.'" Etór mazé Musa alaihissalam hoódde, "Ó Allar banda guskainna, añí honnúa sinós né?" Hoódde, "Hon?" "Añí óilam de Musa, añí Allattú sual goijjí de, Kuhe Turor farot, ó Allah, jonnotor mazé, duniyar mazé en uggwá manúic dahái de, ziba jonnotor mazé añár dusto bone, héndilla uggwá añár koumor bútore dami manúic tákile, añáre ekká duniyar mazé dahái de, ibare ekká basi loi faribólla." Añáre direct Allah tabaraka wa taala dahái diyé de tuáñr nam dóri. Tuáñre direct tuaibólla añí Musa aiccí de, engori nobir dusto ki loi bolodde, amol yián añí nizor sóge saiyí de. Etór mazé Musa alaihissalam hoódde, "Tottú báfa no foribo, tor ma iba añáttu loiyó." Maye zetobar dua goijjé, etowan bóle jonnotor mazé tolla tobkare gorai diyé. Alhamdulillah. کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تھے دودھ سے پالا۔ کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تھے دودھ سے پالا۔ Musolman báiyain, Allah ke Rahman Rohim soya, añáttu dan no accíl de thaimor mazé, mar baçor mazé dud fitin gorí di, ar 2 bosór ba 2.5 bosór dud háiye de, mar ibar ehsani goríba, baf mar ehsani goríba, toi añár ebadot, ebadot hísabe thíki tákibo. Góror mazé zeilla naki kéti goríle, gíra dile kéti hefazot táke, kéti gíra dile zeilla hefazot táke, goru sóle hái no fare, yá yó baf mar hédmot goríba, toi añár ebadot thíki tákibo. Baf mar naformani goríba, añár ebadot zeto goríba, ekkánó kobul no óibo. Musolman báiyain, Poigambore formadde, honó en ekkán cehera duniyar mazé asé, ze ceheragan ekbar saibo, hójor moidanor mazé zai Baitullah Córifore gúri gúri hój goríle zendilla suwab ó, ek hój ek umrar suwab saiyé de fua iba baf mar ikká. Iba mone hoilé hala óggoi ma, leng óggoi ma, añdá óggoi ma, iba baf iba añdá óggoi, endilla théng hañça óggoi. Ekbar saiba, ek hój ek umrar suwab faiba. Alhamdulillah. Añárar baf mara giyé ya. Baf zettót mazé mori giyé goi, bafor keén niyamot de yián buzí fari. Ehón aijjó ma asé. Añára zettót mazé bái fallattú zaitam beci bare. Honódin añárar bafe añárare ek dosta ham mazé hána hába sára, honódin nizor bafe age hána no háito. Musolman báiyain, házar házar fuain aziya, baf mar naformani gorédde endilla fuain, lokkó lokkó fuain aziya, nizor baf mar naformani gorédde báiyain. Añárar morile duniyar mazé bála táile óibo, ahérator mazé jonnotot zar óibo. Musolman bái ókkol, hás gorí nizor fuaindóre beci beci bolai tolkin diya foribó, musolman bái ókkol, Kuranor talim diya foribó, hadisor talim diya foribó. E fuainde toi baf mar hédmot goríbo. Noóile duniyar lalosot félai diba, baf ma no sinibo, bái no sinibo, kessú no sinibo. Kuranor hotá funile aró liyoi didi maincóre teseraibo. Endilla jomaat lagi liyoi tara teseraibo. Tin din na nilto hoilé teseraibo, sinnat zaito hoilé teseraibo. Honó ekkán bála mojlisot no zaibo. Zodi nizor fuaindóre bála gorí talim no dile, ó musolman bái ókkol, faijja bái ókkol, atrafor bái ókkol, ma boin ókkol, nizor fuaindóre Kurani talim do, hadisor talim do, zomana yián hondilla ói fare na. Nize foraiyé de cagird fuainde salam no dóriya. Nize baade amir goijjíl de, zimmadari goijjíl de, endilla mamur ókkole amir sábore salam no de. Nize biyaiya fuainde nizor baf mar naformani gore. Biyaiye de ze fua zibare nahái no faille, ibe mare maitto sar, zomana beci kothin ói giyé. Etolla Kuran dóri táko, hadis dóri táko, fuaindóre háfez bano, alem bano, ze niyot goriba niyot yián Allah fura goribo. Allahu tabaraka wa taala añára musolman bái beggúnore háfezor ma bonibolla, háfezor baf bonibolla añárar dilor maze cók tomanna rakó.